tal ka kodus oleks hea töötada. Mm-hmm. Ja ühesõnaga väga paljud organisatsioonid on selles samas olukorras, kus teiegi olete ja ega ongi hästi keeruline, sest et ega paljudel juhtudel me ju ei ole arvestanud, et me hakkame kodus tööd tegema. Me oleme arvestanud, et meil on kontor olemas, kodus me siiski oleme perega, me tegeleme oma hobidega, me lihtsalt nagu puhkame. Ja nüüd on siis äkki nii, kus me oleme kodus, me teeme seal, me magame, me teeme süüa seal, me töötame, me teeme sporti seal ja nii edasi. Eks siis võib-olla hästi oluline, kui me räägimegi nüüd sellest töökeskkonnast, siis kõige olulisem on see, et ära piiritleda, kus on sinu töökeskkond. Eks siis tuuagi võib-olla, kas kõigil ei ole eraldi ruumi, see on täiesti aru saada, aga isegi kui sa töötad kuskil köögilauad, aga mis iganes, suures toas või sa oled kuskil sauna eesruumis on ja kus iganes sa oled, mis on sinu võimalused, aga oluline, et sa teadustad, et see on sinu töökeskkond ja see peakski olema siis, et tööajal sa viibid seal. Et see on nagu kõige parem viis ka vaimses mõttes hoida eraldatuna töökeskkond ja siis nii-öelda eraelu on ju või erakeskkond või privaatkeskkond ja niimoodi. Kui me nüüd lähme võib-olla natukene täpsemaks selle teemaga, on ju, et peamegi ideaalis võiks olla nii, et teil on seal korralik kirjutuslaud, on ju, teil on korralik ergonoomiline tool, mida on võimalik igatpidi reguleerida, teil on seal kuvarid ja nii edasi. Siis see oleks ideaalne, aga kui teil seda nüüd täpsemalt ei ole, et siis peabki nüüd mõtlema, et kuidas olemas olevate vahenditega oma töökoht siis ergonoomiliseks kujundada. Ehk siis üks asja on see, et vaadatagi kõigepealt jälgime, millise tooli peal me istume. Kui meil ei ole reguleeritavad tooli, siis me peaksime mõtlema jällegi, et mida me tahame, et esiteks ongi, et mis jääb sellel toolilt puudu. Kui tool on liiga madal, siis mida me teha saame? Me saame näiteks omale istmiku alla panna mingisuguse padja või näiteks omal mingisuguse pleedi kokku voltida ja pepu alla panna. Et tegelikult on nii, et mis on tihti juhtub, on see, et igasugused köögitoolid ja võib-olla ongi sellised söögilauatoolid võivad kohati sellised kõvad olla. Ja tegelikult on hästi oluline, et sa ikkagi pehmendad seda istmiku alust just tänu sellele, et sa istud seal väga kaua ja vastasel juhul vereringe lihtsalt pannakse kinni ja sul hakkadki jalad väsivad ära, jalad hakkad ära surema, veinilaiendid ja nii edasi, mis selle tulemusena nii-öelda tekida võivad. Siis teine asi on hästi oluline jälgidagi, et selg oleks toetatud. Mida jällegi teha saab? Jällegi väga lihtne padi selja taha. Et kui me istume, ma ei tea, kui hästi mind siin näha on, aga kui ma praegu istun, siis te ilmselt kõik näete, et mul tegelikult on selg on toolist eemal. Et kui panna sinna padi ja siis niimoodi ilusti siia padja sisse toetada, et siis on selles mõttes on väga hästi. Aga ongi, et mida peab nagu ka jällegi silmas pidama, ongi see, et ärge ise hoidke, ma ei tea, siin terved päeva selga sirgena, nii-öelda nagu meil vanasti õpetati, et ilusti sirge seljaga peab istuma, et siis tegelikult see väsitab selga, et see on nagu, sa teeksid 8 tundi sporti selja lihased on kogu aeg siis pinges. Eks siis ongi, et padi selja taha mõnusalt toetatud oleks selga ja siis on hea olla. Siis võib-olla kolmas asi on siis see, et kuidas su käed on, see on hästi oluline. Selle järgi saadki vaadata, kas tool on piisava kõrgusega või mitte. Käed peaksid toetuma laua peale täpselt niimoodi, et sul oleks õlgadest hea mõnus nii-öelda lõdva tunne. Et sul ei oleks õlad kuskil tõstetud, ja samamoodi, et sul ei oleks nagu need ei rippuks kuskil, et see on ka hästi oluline. Et siis käed mõnusalt ilusti toetad laua peale ja siis siit tulebki see nii-öelda arvuti ja nii edasi vastu. Et see on võib-olla sellised peamised esimesed sellised teemad, millest ma võib-olla siin kiire ülevaate annan, aga võib-olla sa siin tahad veel täpsustada midagi. Et kui tooliga on üsna lihtne, et me saame panna kas selja taha või tagumikku alla padja, et kui ma laud ei ole õiges kõrguses, et kas ma saaksin midagi siis ka teha? No põhimõtteliselt probleem on see, kui laud on liiga madal. Et see on probleem, sest et kui sul ei ole reguleeritavad lauda, siis mida sa teha saad, siis sa pead leidma 4 ühesugust raamatut ja siis panema laua jalgad alla. Lihtsam on see, kui laud on kõrgem, sest samamoodi jällegi sa saad seda tooli alla pannagi näiteks padja, mis sind tegelikult kergitab. Et see on nagu hea selline võimalus, aga ma võib-olla mainik selle asja ära, et kui te olete täna selline töötaja, kes tegelikult eelistakski rohkem kodutööd teha ja kes tegelikult, ütleme kas või
noh, kipub õhtuti tööd tegema, mida ma muidugi ei soovita. Aga et sellisel juhul võib-olla tasub investeerida tegelikult korraliku tooli, sest et olgem ausad, kui te ikka töötate seal väga palju selle nii-öelda söögilaua tooliga, siis ikka need padjad ikka lõpuni ei aita. Et need on sellised esimesed päästerõngad, aga selles mõttes ikkagi pika peale see ei ole ikka päris õige. Et meil on ülikoolis selline kokkulepe, et meil koos kokkuleppes juhiga on võimalik omale töövahendid koju viia, et oleks võimalikult ergonoomilisem, et sa kasutaksid hiirt ja et sul oleks kuvar ja võimalik seal ka klaviatuur. Aga kui nüüd on selline lugu, et mul on ainult kaasa võetud tööjärjest oma sülearvuti ja nüüd ma olen sellega kodus, et kas ma siit ka, et kui ma töötan ainult sülearvutiga, kas ma saaksin seda ka kuidagi endale kehasõbralikumaks teha? Selles mõttes, kui teil on tõesti ainult sülearvuti, ei ole eraldi klaviatuuri, ei ole eraldi hiirt, siis on selles mõttes ainuke hea soovitus on see, et te peaksite tegema igas tunnis puhkepause, 5-7 minutit umbes on. Sest et mis on ju sülearvuti probleem on see, et sa oled täiesti selles mõttes ebaergonoomilises asendis, su pea on ette kallutatud, kogu raskus on tegelikult pea peal, mis tegelikult ajab sulle õlakaela lihased pingesse, tekivadki peavalud võivad tekida ja nii edasi. Samamoodi käed on selles mõttes kokku surutud on ja et siis see kõik sundliigutused hiirega töötamisel on ja et see kõik tegelikult on su kehale väga suureks nagu koormaks. Ja kui sul on tõesti ainult sülearvuti, siis hästi oluline ongi igas tunnis püsti tõusta, sirutada, venitada, noh, tõesti käsi kindlasti, randmed, kaelad, kõik tehagi neid igasuguseid võimlemisi. Meil on YouTube on täis neid igasuguseid toredaid videosid, et siis see on nagu põhimõtteliselt nagu ainuke soovitus. Aga kui teil on olemas näiteks eraldi monitorgi, siis kindlasti, mida mina tegelikult ka tegin korona ajal, oli see, et mul oli monitor kodus. Ma panin laptopil siis selliselt, et ekraan oli must ja kasutasin laptopi klaviatuuri, aga pilk oli suunatud kogu aeg monitorile. Ehk siis ma tegelikult vähendasin just seda, et pea ei vajuks liiga ette. Et see oleks kindlasti üks soovitus ja loomulikult eraldi hiir. Et ma arvan, et see on vähim, mida teha saab, on eraldi hiir. Et see paneb käe palju mugavamasse asendisse ja selles mõttes võib nagu vähendada seda koormust, mis läheb randmele. Aga isegi, see on alati, mida ma ütlen, et isegi kui sul on täiesti ergonoomiline töökoht, ideaalne töökoht, see ei välista muidugi seda, et te pause ei peaks tegema. 8 tundi ei tohiks keegi arvuti taga istuda. Ja, et need soovitused siin varieeruvad natuke, aga enamasti räägitakse ikka, et tegelikult silmale ja kõigile, et liigutamispause peaks siis tegema iga 20-30 minuti taga. Ja, noh, see ongi jah, täpselt erinevad sellised teooriad ja koolkonnad on ju, noh, ongi lõpuks oluline on, me jõuame kõik selline, et oluline on, et me teeme pause on ja. Siis nendest treeningvideotest rääkida, siis meil on Tallinna Ülikoolis Sariga, treenid Tallinna Ülikooliga, et meil on omad videod, mida siis see on väga hea nende pauside ajal teha ja mitte ainult pauside ajal, et kui me oleme, nagu sa ütlesid, lukustatud oma kodu, kus me sööme, magame, töötame ja ka treenime, et siis need videod on ka jälle väga heaks sellised. Head lihtsad, millega alustada, millega tegeleda. Aga käiks sellegi üle selle ka, et kui meil on nüüd see eraldi monitor, et milline on siis see hea tava, et kuidas see monitor ikkagi siis olema peab? Monitoril on väga sellised lihtsad reeglid. Ma arvan, et seda on kõige lihtsam ka reguleerida. Et põhimõtteliselt istute oma töökohal nii nagu te olete, sirutate käe välja, siis põhimõtteliselt sinu näpu otsades peaks monitor olema. See on umbes selline 50-60 sentimeetrit, et see on siis see, mida siis või kus see monitor siis olla võiks. Ja kui me räägime kõrgusest, siis monitori ülemine serv peaks enam vähem silmadega samal kõrgusel olema. Et siis on selles mõttes silmal on mugav vaadata ja jälgida seda kuva seal. Et see on selline põhiline monitori puhul. Ja kuidas see hiirega sama lugu on, et me teame, et laptopide või sülearvutitel ei ole hea, aga kuidas siis seda kätt peaks hoidma? Hiirel on väga lihtne see, et paned käed laua peale mugavalt ja põhimõtteliselt siia, kui su käsi maandub, sinna all peab ka hiir olema. Ehk siis sellised liigutused, kus hiir on kuskil väga laua ääres või väga kaugel seal laua tagaotsas on ja need liigutused ei ole head. Jällegi tekivad erinevatesse piirkondadesse pinged, et jällegi hea mõnus asend,
siuke lõdva ja see täpselt sinna, kui su käsi maandub, seal all peaks olema hiir. Ja täpselt sama on tegelikult klaviatuuriga ka. Ehk sinna, kui sul käed langevad, seal on klaviatuur. Ja käiks veel korra siis selle kehaasend, iga, et nagu me teame, et see on tegelikult ju kõige olulisem, eks? Et nende abivahenditega me saame ju enne kõike just oma kehaasendit reguleerida. Mm-hmm. Et mulle väga meeldis, et sa ütlesid just, et meil on nii see sisse õpetatud, et meid on õpetatud, me peame hoidma ennast ise sirgena, aga tegelikult see ei ole üldse hea mõte. Mis see õige on siis? No õige asend on ikka see, et peaksid olema siis kehal erinevad täisnurgad. Ja siis ongi, et üks täisnurk on keha ülaosa reied, teine täisnurk on reied ja sääred ja kolmas täisnurk on õlavars ja käsivars. Nii, aga oluline nüüd siin ongi täpselt, et mitte ise ennast hoida sellises asendis, vaid kogu sinu töökeskkond või sinu ümbruskond peab toetama seda. Ehk siis ideaalis ongi, kui mu selga oleks toetatud siin, siis ma täpselt olenki sellises asendis, et noh, et mul on nii jalgades jalgude kahjuks mul ei näe, aga põhimõtteliselt käed, ülakeha, reied, need kõik peaksid olema mul 90 graadi. Miks see on oluline? See ongi oluline sellepärast, et siis ei lange lihastele liigestele liiga palju koormust kuhugi. Eks siis mingisugune lihas ei saaks liiga palju ja mingisugune lihas ei saaks liiga vähe koormust. Et ta balanseerib võrdselt seda koormust, sellepärast on oluline. Siin ma alati nagu räägin seda, et kõige paremini seda vale asendit tunnevad need inimesed, kellel on näiteks põlvedega probleeme. Kui nad sõidavad Tallinn-Tartu bussiga 2,5 tundi ja on kuskil väga sukses uberikus asendis, siis tegelikult reisi lõpus nad saavad aru, et vale asend oli, sest põlved nii kohutavad valutavad. Mm-hmm. Kuidas selle lösutamisega lood on? Kas lösutamine on hea või ei ole hea? Võib-olla siin on hea tsiteerida tegelikult neid füsioterapeute, kes on täna jõudnud sellisele arusaamisele. Kõige parem asend on järgmine asend. Ehk siis lõppkokkuvõttes pole vahet, millises asendis oled, sa pead lihtsalt vahetama kogu aeg. Ja minul endal olid vahepeal alaselja probleemid, natuke see ei tingitud küll ka natuke spordist, aga mu oma füsioterapeut ütles, et nihele, hästi palju nihele ja vahet ei ole lõpuks ongi, et sa võid täiesti okei on vahepeal ka tiivani peal lösutada. See on täiesti okei, aga sa ei tohiks jääda sinna. Võt see on see asi, et kui oli korona aeg, siis ka minul erinevad tuttavad sõbrad saatsid pilte oma tööasenditest ja hästi huvitav oligi vaadata. Et kord istuti, kord oli diivani peal, siis oli isegi kõhuli joogamati peal, et noh, kui sa kuulad mingisugust veebi koolitust näiteks, miks mitte olla kõhuli, sest et see ka see on hea asend, on ja. Et pigem jah, oluline on see asendite vahetamine. Töötervishoiu arst andis ühe väga hea retsepti, et kuidas aru saada, et sul on, kas sul on vale asend. Et hoolimata sellest, milline on su keha kaal, mm-hmm. siis kui sulle ribid alla tekib selline voldikene, yeah. selline punane triibukene, siis tähendab seda, et sa oled valesti istunud. Yeah. Siis oled sellises kohas ja selle peale kõik kohe vaatasid, kõik leidsid endal selle voldi sellise joonekese, et see on väga hea nagu enesekontrolli jaoks, et kui mul see on tekkinud, järelt ma olen istunud liiga kaua, yeah. vajunud ette, Just. Et mulle tekib selline voldikene. Ja väga õige tähelepanek, ma kohe siia juurde lisan, võt see sama voldike tekibki sülearvutiga töötamisel eriti, sest sa vajutki siia ette poole ja kui sa tahad hästi keskenduda, näiteks Excelite ja sa hakkad numbreid ajama, siis automaatselt lähed kogu kehaga lähemale ja võt ongi siis tekivadki need samad pingid, see sama vold ka kindlasti. Just. Ehk siis see selline veel tähelepanek jahed, et kui sa hakkadki süvenema, siis sul on see loomulik alles hakkad ette poole vajuma. Hästi ja mõte on, et olla pigem natuke tahab poole, mm-hmm. et siis sa, kui sa hakkad kette pool vajuma, siis sa tunned seda, et sa midagi on valesti. Mm-hmm. Et selline süvenemine tekitab meil sellist loomulikku ette poole vajumist, mis ei ole siis üldse hea. Mm-hmm. Aga et veel kord siis jah, üle korrata, et hästi hea mõte ongi niheleda, mm-hmm. aegalt lösutada, aga oluline on siis see, et üks kõik milline asend oleks, ei oleks pikka aega. Just, täpselt. Siis... Kui meil, millised töövahendid meil võiksid või peaksid teel olema, et nagu me juba sülearvutidest rääkisime, et mis veel võiks olla, et kuidas selle telefoniga või paljud inimesed peavad, et see on soovituslik, eks, et mitte ainult kirjutada, et mitte tunda ennast üksikuna, on soovitama oma kolleegidega telefoni teel rääkida, mm-hmm. et kas siin peaks ka mingisuguseid ergonoomilisi või selliseid hoidvaid nippe teadma? No mina arvan, et väga hea ju mõte on näiteks, kui tõesti aeg-ajalt ja isegi lihtsam on tegelikult mingi asi läbi rääkida telefoni teel, kui hakata seda kirjutama kuski e-mailis on ja
siis samal ajal võtta telefoni ringi jalutada, et ei oleks jällegi istudes arvuti ekraani taga, vaid ongi tõused püsti, liigud ringi ja selle, no, miks mitte vahepeal ka paar kükki teha, et ma arvan, et see võiks olla kindlasti üks asi, mida silmas pidada. Ja näiteks see sama, ma nüüd siin inimesed vaatavad seda veebikoolitust, et kes on näiteks kodus süle arvutiga, miks mitte võtta arvuti, panna näiteks akna laua peale ja seista püsti seal taga. Ja, et kõiksugused koolitused, koosolekud kas või on, ja, et ongi teha püsti. Et tegelikult öeldakse ka seda, et püsti jala koosolekud on kõige efektiivsemad, sest et kuna inimene ei jõua väga kaua püsti olla, siis on need lihtsalt kiirelt tehtud ja lähme eluga edasi. Ja praegusel ajal, kui meil jah, tuleb nüüd uuesti see 2+2 reegel, siis hästi hea mõte on, kui sul oled kuskil läheduses, kas oled kampuses või sul mõni töökaaslane, kellega sa tööd ajad, on sul lähedal, on hea mõte minna teha jalutuskoosolekuid. Jah, täpselt. Et kahekes ikka võib, et meil siin ülikooli kõrval on kohe ilus Kadrioru park, kus on väga hea kahekesi jalutada, arutada, saad õhku ja liigutamist, et see on väga-väga hea võimalus. Tõesti, see on. Siis kindlasti, mida peaks kodus töötades jälgima, on valgus. Kuidas seda jälgida, et sul oleks korralik hea valgus? Oh, see on, valgus on üldse kodudes väga suur probleem, sest et koduvalgus ja töökoha valgus on ju tegelikult kaks täiesti erinevat valgusliiki nii-öelda. Kodune valgus tihti on selline mahe, pigem selline kollane. Ja kollane on selline valgus, mis teeb meid uniseks tegelikult, ta annab meile nagu lõõgastumiseks materjali. Töökohavalgus vastupidi on pigem selline ere, mis imiteerib seda loomulikku valgust, annab meile produktiivsust juurde. Ja nüüd ongi see, et kui inimestel ei ole eraldi tööruumi, nad ongi kuskil söögilaua taga või kuskil diivani peal, siis tegelikult pigem juhtubki see, et see valgus võib hakata sinna nagu väsitama. Et siis mida saab soovitada, ongi laualamp. Ja võtke korraliku valge valgusega laualamp, et ma võin siin rääkida küll luksidest ja sellistest muudest näitajatest, aga tegelikult kui te lähete lampe ostma, siis te on nendel karpidel on tavaliselt peal, kas on tegemist valge valgusega või kollase valgusega või sinise valgusega. Kindlasti kodus ka tegelikult töökeskkonnas sinist valgust peab vältima, et see on rohkem sellel laborite jaoks on ja aga valge valgus on selline, mis hoiab siin nagu produktiivsena ja täpselt valge valgusega ongi see, kui te lõpetate töö ära, see nii-öelda lamp kinni, läpakas kinni ja tegelikult siis sa annad oma kehale ka selle tunde, et nii, nüüd me hakkame puhkama. Et selles mõttes on ka need laualambid valge valgusega väga head. Aga kui keegi tahab muidugi mõõta omal kodus valgus, sest tegelikult on olemas ju ka appid, mis mõõdavad seda, need ei ole muidugi 100% adekvaatsed, aga luksmeetri appid on olemas ja tegelikult normaalne valgustuse tase on alates 500 luksi. Ja öeldakse, et inimese silm tunneb ennast kõige mugavamalt siis 500 kuni 700 vahemikus, et kui hakkab juba üle minema, siis läheb eredaks. Ja kuidas selle päevavalgusega on, et nüüd küll siin Eestis ja novembris väga palju sellist päikest ei ole, aga kas peaks, kui peaks selline õnn juhtuma päike aknas sisse paistma, et kas see on hea või see ei ole hea? Kui see päike ekraanile paistab, otse silma paistab, siis see muidugi ei ole hea. Et see on ka see koht, et alati tuleb jälgida, kuidas te oma töökohta või kuhu te oma töökoha asetate, et peegeldus ei tekiks ekraanile. Ehk siis ei tasu panna kuvarid sellises asendis, et aken on selja taga näiteks. Aga muidugi, kui on päike, siis loomulik valgus on inimese silma jaoks kõige sõbralikum ja kõige parem. Ja kui teil on kodu selline, mis ongi ka loomuliku valguse poolt nii-öelda rikastatud suured aknad, siis seda tasub igal juhul eelistada. Küll aga, mis meil mure ongi siin Eestis, meil on tegelikult see loomulik valguse esiteks aeg praegu hakkab järjest lühemaks minema ja teiseks ta on nii muutlik. Ja siis inimese silm lihtsalt ei pane võib-olla ka tähele, et nüüd on juba pimedaks läinud. Et ma tean küll, et on hästi palju inimesi, kes eelistavad, ma nimetan neid koopa inimesteks, et eelistavad sellises pigem sellises pimedas istuda ja mitte ühtegi valgust peale panna. Aga kui me mõtleme, kui hele on tegelikult arvuti ekraan, siis see nii-öelda heledusjaotus läheb paigast ära. Ehk siis silm vaatab kogeksul seda heledat, tõstad korra pilgu, vaatad tumedad, siis tegelikult silma lihastab tööd kogu aeg ja see silm väsib palju kiiremini ära tegelikult. Ehk siis silmale on kõige mõnusam
selline ühtlane valgus. Ja siit tulleski nii-öelda silmatervise juurde, et kuidas me saaksime siis kaitsta, et me teame, et ekraaniga töötamine kuivatab silmi ja väsitab, et mis me teha saaksime, et hoida oma silmi. No põhiline asja on ikka puhkepausid jällegi. Ja puhkepausid siis just ekraanist eemale ja kindlasti mitte telefoni kätte võtta. Just rääksime siin ka sellest loomulikust valgusest. Loomulik valgus on silmale väga sõbralik, mis tähendabki seda, et kõige parem silmaharjutus on see, et lihtsalt tõuse püsti ja vaata aknast välja ja vaata kõige kaugemat punkti, sest et arvutiga töötades meie silm on harjunud just fokusseerima siia lähedale väikseid objekte, et kui sa vaatad kaugusesse, siis tegelikult sa annab silmale sellist nagu rahu. Ja mina ise isiklikult soovitangi teha päevas, eriti kui te kodus olete teile, et ei kulu aega, minna õue, et tehagi päevas juhuseid nii-öelda õue puhkepause, et kellel on oma, et see on ju eriti super, aga isegi kui teil ei ole oma aeda, et siis lihtsalt selline väike jalutuskäik, jällegi see 5-6 minutit, see on tegelikult nii silmale kui kehale väga hea. Et sa ütlesid, et ei ole hea mõte ekraani pealt telefoni vaadata, aga kuidas raamatuga on? Et palju teil on komme see, et nad ekraani tagant ja siis ütlevad kätte, kas raamatu või ristsõnad, et kas see silmale on sama või see on erinev? Ta on selles mõttes ikkagi erinev, sest et ühel juhul need valgused on erinevad, et silma või see raamatuse nii-öelda paper on ju tegelikult silmale sõbralikum. Küll aga ka ikkagist silmapingutus, et ma ikkagi, raamatu lugemine on küll väga hea, aga te ikkagi peab silmale mingit puhkust andma, et siis see sama vaadata kaugusesse, tegeleda hoopis millegi muuga, ma ei tea, koristada, noh, see on ikka kodus alati vajalik, et ikkagi sellele silmale mingit rahu peab andma, aga õhtuti selle asemel, et olla telefonis, vaadata telekat, enne magama minekut paar tundi raamatut lugeda, see on silmale väga hea. Kas meil on ka mingisuguseid silma harjutusi, mida me saaksime ise teha, et kas mida peaks nagu töö vahepeal tegema ja või mida õhtuti näiteks teha? Kindlasti üks hästi ja lihtne harjutus on see, et lihtsalt panna käed silmad ette ja hästi õrnalt panna silmad kinni ja hästi õrnalt seda silmalaugu niimoodi masseerida. Et see on üks hästi ja harjutus ja hoidagi niimoodi käsi silmad ees, jällegi anda seda nii-öelda peita see valgus ära. Teine asi on erinevad siis, kuidas öelda, silma liigutused või silma muna liigutused on ja ehk siis pilk hästi kõrgele üles vaadata, põhimõtteliselt üritate oma aju vaadata, et see on võib-olla suge hea märksõna, et siis vaatate ja üritate oma nina otsa vaadata, vaatate võimalikult alla, siis vaatate ühele poole võimalikult, üritate põhimõtteliselt selja taha vaadata paremalt poolt ja selja taha vasakult poolt on ja ehk siis selline erinevad pingestatud siis liigutused erinevates suundades ja muidugi lihtsalt silmaringid on ka väga head. Et need on sellised lihtsad harjutused, mida teha. Ja kui aknast välja vaadata, siis ma tean, et hea harjutus on see, et sa vaatad akneklaasi ja siis vaatad hästi kaugele. Jah, just. Ja akneklaasi. Ja meil on tulnud vahepeal küsimus ka, et praegu reklaamitakse ka sinise valguse kaitseprille. Kas nendel on mõju, kas need on mõistlik soetada? Kus juures väga hea küsimus, sest et ma olen ise seda teemat nüüd ka uurinud ja küsinud ka erinevaid arvamusi. On tõesti nendel, on uuringud isegi juba, mis ütlevad, et see tegelikult tõesti aitab, sest ta blokeerib ära selle sinise valguse, aga kui te nüüd neid prille vaatate, siis mida mina olen tähele pannud ja jällegi erinevatelt spetsialistidelt ja allikatelt kuulnud, on see, et tuleb vaadata, kui palju ta blokeerib seda valgust. Eks siis osa prille blokeeribki ainult mingisugune 30-40%, mis võib-olla ei ole nii efektiivne, aga on olemas siis sellised vähe tugevamad, siis tugevamasuks kaitsevõimega prillid, et siis need väidetad pidid väga head olema. Ja kui me vaatamegi nüüd täiesti spetsiaalselt neid prille, et näiteks, et õhtuti, et sa saaksid paremini magama jääda, siis need prillid on täpselt sellised, nad ei ole üldse moekad, nad ei ole üldse ilusad, aga nad on sellised nagu oranji klaasiga ja väidetavad, see nüüd blokeerib peaaegu 100% ja see on selline hästi hea sõike prill. Aga mina tahaks küll selles mõttes arvan, et neid võiks tegelikult tõesti täitsa proovida, sest et olen ise ka nüüd seda proovinud neid ja tõesti ta võtab silmadelt mingi pinge ära, et sa kohe tunned, kuidas silm tegelikult puhkab. Jällegi ei tasu arvata, et see prill nagu on lahendus kõige jaoks,
aga see siiski tegelikult aitab natukene silmapinget vähendada. Mm-hmm. Nii siis, et kui rääkideski ja töö silmade hoidmisest, siis räägime üleüldse sellisest nagu ohutusest, mm-hmm. et kui meil siin on eks ju veeklaasid, siis kodus on ikka nii mõnus juba võtta omale see kuum kohvitass ja tulla sellega omikusi meile lugema. Mm-hmm. Et mis on need asjad, mida tahaks teha, aga tegelikult ei tohi teha? No, see on nagu huvitavalt püstitatud küsimus. Tahaks teha, aga ei tohi teha. No ega selles mõttes ma arvan, et kodus on ju kõige olulisem see, et te jälgitsite, noh kas või, et kui sa tahad selle kuuma kohvitassiga minna meile lugema, et suits liikumisteed oleks puhtad, on ja et seal ei oleks laste mängu asju, et seal ei oleks mingid kaableid või mingid rullis vaipasid, on ja et sa ei komistaks mitte kuhugi. Samamoodi, kui sul on midagi maha läinud, et sa siis kohe koristaksid selle ära, on ja noh, muidugi tuleb olla ikkagi hästi tähelepanelik ettevaatlik, et sa selle kohvi omal sülle pärast ei kallaks või siis arvuti peale, on ja et noh, see on kindlasti üks teema. No koduse ohutusega on üldse nii, et ega kui me nüüd võtame seaduse järgi, siis põhimõtteliselt, kui sa teed kodus tööd, ega tööandja vastutab tegelikult sinu eest ikka. Aga noh, me ei saa sulle tulla ju koju nagu kontrollima, kas sul on liikumisteed puhtad. Eks siis selles suhtes peab ikkagi nagu ka ise seal vastutama oma ohutuse eest. Eks siis nagu ka tööl sa jälgid seda, et kuidas sinu töökeskkond on kujundatud, et sul ei oleks mingisuguseid juhtmeid vedelike maas ja nii edasi, siis seda sama asja sa peaksid jälgima ka kodus. Et ei oleks pärast olukord, kus on murrad oma jalaluu ära sellepärast, et komistasid vaiba ääre taha näiteks. Ja mõelge alati kas või sellegi peale, et tööjuures te ju ikka kohe annate teada, et näed, mul on siin midagi valesti, et siis kodus lihtsalt te peate ise selle korda tegema, et see on kahjuks see miinuspunkt. Et kui jah, tööjuures meil on sellised paljudes ruumides on meil sellised korralikud töölauad, kus meil kaablid jooksevad ilusti kaablikarbikute siin edasi. Mm-hmm. Siis kodus just ongi, et kui sa oled toonud selle monitori endale ja sa oled võibolla toonud lisa, et kipub ikka nii olema, et need juhtmed vedelevad meil ikka tooli ümber. Mm-hmm. Väga lihtne asi on tegelikult või väga lihtne siuke nipp on tegelikult see, et juhtmed on olemas tegelikult spetsiaalselt sellised nagu spiraalid, mida sa keerata juhtmete ümber, et ta paneks juhtme sellisesse ühte punti ja see on tõesti, see on väga hea, tõid väga õigesti välja, sest et inimesed kipuvad jalad juhtmete taha kinni jääma ja siis nad esiteks rikuvad need, noh, lõhuvad mingisugused seadmed ära, aga on väga suur oht ka ise sealt elektrilöök lõpuks saada. Ehk siis tegelikult on väga siuke käepärane vahend on võtta kas või mingisugune plastikpudel, lõigata ots ära ja need kaablid sellest nii-öelda, noh, kus sa jood sellest august läbi lükata, siis ta ka seob need kokku või võtate mingid nöörid või te, noh, teibist olen, mis teib on, on ju, et noh, et ta ei tohiks olla ka midagi, mis on nagu siuke kergesti süttimaterjal on ju, aga et jah, need juhtmed kindlasti tuleks nagu kokku panna ja jällegi mõelge selle peale, te ei ole tõenäoliselt seal ainuke inimene, et te peate tagama, et teie see koju ehitatud töökoht oleks ka nagu teiste eest kaitstud, on ju, et seal lapsed kas või ei komistaks. Mm-hmm. Et kui me oleme saanud enam vähem siis sellise õige asendi, me teame õiged vahendid, et meil oleks selline tööruum, nagu sa ütlesid, siis kuidas et seda töökorraldust kõige paremini organiseerida, et noh, nagu sa alustasid ka sellega, et meil on pere on enamasti ümberringi, kellel on omad, et elukaaslased on võibolla samamoodi kodukontoris, lapsed on kodukoolis. Et kuidas on seda töökorraldust niimoodi teha, et oleks et kõik võimalikult terveks jääks? Ja see on, ma arvan, et siin niisugust head retsepti alati ju ei olegi, sest kui me räägime sellest, et pere on kodus samal ajal, siis hästi suur nii-öelda koht või siuke tegur on see, kui vanad su lapsed on. Ehk siis kui sul on sellised suuremad lapsed, kes juba mõistavad, et on emme käib tööl ja isi käib tööl ja nüüd on tööaeg ja nüüd on kooliaeg ja nüüd on mänguaeg, siis see on väga hea, sest siis saate kokku leppida, et näed, selle kella nii on meil tööaeg, siis me mängime või lähme õue ja siis on jälle tööaeg. Et selles mõttes see on nagu väga ideaalne lahendus iseenesest. Aga kui sul on väiksed lapsed, kes tegelikult veel ei saa sellest olukorrast aru, siis nendega on üsna keeruline. Ja noh, selles mõttes selline väike huumori nurk ka, et mul omal jällegi
tuttaval oli ühe poole aastane laps, kes veel ei saanud aru, et issi on kodus, aga ta ei mängi minuga. Ja mida ta siis oli sunnitud tegema? Ta imiteeris iga hommiku põhimõtteliselt tööle minekut, pani joppe selga, võttis nii-öelda portfelli kätte, aga veetis oma tööpäeva puukuuris. Ta oli teinud sinna omale ilusa töökoha ka ja siis õhtul umbes 5 või niimoodi ta siis tuli koju tagasi. Ja põhimõtteliselt terve päeva veetis seal, sest et ta lihtsalt ei saanud muidu tööd teha, sest et laps tahtis temaga kogu aeg mängida. Et tegelikult selle väikeste lastega lihtsalt peab ilmselt olema natuke paindlikum. Ja mis mina võib-olla arvan, et või mida te võiksite võib-olla või mõelda ongi lihtsalt see, et te jagate oma tööpäeva tükkideks. Eks siis te võtate mingi aja, näiteks tõusete hommikul varem üles, teete oma esimesed tööasjad ära, siis tõuseb pere, siis te toimetate perega, siis ilmselt hakkad mingi hetk võib-olla, noh, ütleme, et kui meil nüüd tõesti läheb niimoodi, et kõik läheb lukku, et noh, siis tuleb lapsele ilmselt mingisugune magamisaega ja siis saate jälle töötada. Ja siin on võib-olla ka see, et tööandja peab olema ka natukene vastutulelikum selle koha pealt, et aru saama, et siin ei ole variant, et sa ei ütle sellele ühe poole aastasele, et emme peab tööd tegema. Et tuleb lihtsalt ära jagada. Ja võib-olla teine oluline asi ongi see, et see peab olema pereühine kokkulepe. Ehk siis ongi, et kas või, et MSI teevad nüüd erinevates tubades 2 tööd, siis me lähme kõik koos välja ja mängime ja siis me teeme uuesti neid tööasju. Et see oleks nagu kõige ideaalsem lahendus, aga ma ütlen, et tänane see olukord on täpselt selline, et eks me siin kõik proovime igasuguseid asju ja vaatame, mis lõpuks töötab. Just. Milline võiks olla selline hea tava, et meil ülikoolis on ka kehtestatud hea tava, et kuidas, et kui sa oled selline mitteakadeemiline töötaja, et sa oled oma tööajal telefonits iga kell kätte saadav, aga mis võiks olla sellised nii-öelda endale tähelepanekud, et kuidas sa saaksid hoida ka oma töökaaslasi, et sa ei sõidaks sisse neile? Mm-hmm. See on tõesti, iga organisatsioon peaks siin kokku leppima, kuidas nad toimetavad. Ja siin on hästi oluline ka mõista oma kolleege, mis see inimestega tegemist on. Ja siin on võib-olla ka soovitus erinevad sellised kokkulepped teha, et siin on kohe hea näite ühe minu enda organisatsiooniga, kus mina olen ka töökeskkonna spetsialist, et oleme teinud sellise kokkuleppe, et kui on suheldakse Skype'is oma vahel, et kui mul on seal Skype'is märk hõivatud, see tähendab, et mul käib mingi koosolek või isegi ma olen võtnud selle aja, et keskenduda millelegi, ehk siis ei tule siia nagu praegu nagu nii-öelda segama. Kui ma olen pannud ennast away ehk eemal, siis see tähendab seda, et ma teen pausi ja see on okei ja kõik peavad aksepteerima seda, et ma teen pausi. Ja siis, kui ma olen online, siis olen ma igat pidi nagu kätte saadav. Ehk siis see ongi see kokkulepe, mida tuleb teha ja töötajad pead sest kinni pidama. Mida me oleme selles mõttes ka selles samas organisatsioonis kokku leppinud, et ongi see, et kui sa tahad lihtsalt info edasi anda, et siis ära kirjuta Skype'i, vaid kirjuta selle näiteks sinna meili lihtsalt. Ja kui noh, tõesti on mingi asi, kus tõesti noh, maja põleb on, noh, siis võib alati helistada, aga tuleb lihtsalt väga selgeks teha, et mis on need hetked, kus tohib helistada ja austus, et noh, nii-öelda austama seda, et inimesed puhkavad, inimesed vajavad keskendumise aega, see on hästi oluline. Et meil ülikoolis ka, et kuna meil see tööaeg on väga palju erinev, et meil ei ole niimoodi, et meil on kõik korraga, et meil töötavad nädalavahetust, et õhtuti väga palju, aga on üks selline asi, mida tundub, et ei ole väga levinud, et paljudel on selline komme, et ma tahan, et minul tulevad nüüd 2 vaba päeva, olgu see nädalavahetus või mitte, et mina tahan enda asjad ära teha. Ja siis ma saadangi need teistele ära. Ja sagel juhtub see olema siis kas nädalavahetus või õhtul illa, et nii minul hakkab nüüd puhkus, mina nüüd saatsin sulle ära. Aga sagel ei mõeldagi selle peale, et mina sain lahti, aga teine inimene sai nüüd reede õhtul või pühapäeva hommikul selle nüüd endale mailboksi. Tavaliselt see kipub nii olema, et me ikka loeme oma meile, töömeile ka tööajal, et tegelikult on sellele väga hea lahendus, on meilide ajastamine. Sina saad selle endal kaelast ära, sina saad tehtud, sina saad puhkama minna, aga sa ei lükka seda koormat teisele kaela ja sa ajastad selle, et see kiri jõuab kohele esmast hommikul kell 8. Jah, see on tõesti väga hea lahendus, aga võib-olla üks asi, mida ma siia juurde veel, õnneks ongi jah, tehnoloogia toetab meid iga külje pealt, aga mida ma siia juurde panen ka võib-olla südamele inimestele, on tegelikult ka ise endaga tööd tegemine või töö, jah, tööd teha. Ehk siis selle koha pealt just, et ise ka ennast austada, et nüüd on minu vaba aeg
ja nüüd ma ei tegele tööasjadega ja sama meilid ka, et ma ikkagi ei kontrolli neid meile reede õhtul kell 9. Ma tean, me kõik teeme seda, ma ka teen seda, aga mina olen näiteks teadlikult endal maha võtnud kõiksugused märguanded. Ehk siis, et mul ei tule telefoni peale, et mul on meil tulnud on ja mul ei tule neid igasugused muid Skype'i notification'i märguandeid. Et tegelikult peab ise endale väga selgelt ka selle joone tõmbama ja see on kodukontoris väga suur teema, sest jällegi minu tutvusringkonnas, minu organisatsioonides, millega ma kokku puutun, nad pigem ütlevadki seda, et korona ajal nad tegid rohkem ületööd kui vähetööd. Ja kui ülemused tihti kartsidki seda, et noh, nüüd me saadame kõik koju ära ja kõik hakkavad õudselt luuserdama, siis vastupidi inimesed pigem töötasid üle. Ja see on nüüd küll see koht, kus peab ise endale ütlema nii, kell on 5 või olgu 6 ja nüüd ma panen läpaka kinni, panen telefoni ära ja ma ei tegele üldse tööasjadega. Tegelengi spordiga, tegelen hobidega, tegelen perega, et see on hästi oluline asja, mida silmas pidada. Just, et selline enesedistsipliin samamoodi. Just. Aga mis siis, see kindlasti aitab selle ületöötamise vastu, aga kas oleks veel midagi, et kuidas me jälgiksime, et me ei teeks üle? Et aja jälgimine on üks asi, aga kuidas seda kas kolleegidega või sisu poolt, et me läbi ei tuleks? Mm-hmm. No mida mina isiklikult ise kasutan on see, et iga hommik ma võtan omale umbes 10-20 minutit aega, et planeerida oma päev. Ehk siis panna paika, mis on päeva eesmärgid. Et täna saab valmis need kolm asja ja nüüd, kui mul ei jääb aega üle, siis ma saan tegeleda mis iganes muude asjadega, aga alati peab jätma omale seda aega, et sa nii-öelda nendeks tulekahjudeks või kellegil midagi on vaja. Aga põhimõtteliselt, kui mul on need kolm asja tehtud, siis ma võin olla rahul endaga ja pannagi läpaka kinni. Ja see ka tegelikult aitab ära hoida seda, et sa läbi põled, aga sa, et samas, et sul on see hea tunne, et sa oled täna ikkagi midagi ära teinud. Et see on ka selline väike selline hea enese selline rahustamise meetod, mina ütleks. Ja kui me siis räägime siis sellisteks, ütleme, läbipõlemistest või vaimse tervise hoidmisest, et see on praegu väga aktuaalne, iga päevaga järjest aktuaalsem, aga et mis võiksid olla sellised head vaimse hügieeni nii-öelda nipid või trikkid, et mida me siis nii-öelda seal kodukontoris teha saaksime? Ja noh, jällegi see sama vana hea pausid on ju. Siis minu arust ikkagi kõige parem meetod on ka see, et liigutamine. Ehk, et kuna sina oled psühholoogia haridusega, siis sina saad rääkida sellest teaduspoolest hästi, aga igasugune sport ja liigutamine tegelikult on see, et mis ikkagi paneb sul vere liikuma, tõstab sinu energiat, lükkab su fookuse paika ja ka tegelikult mängib sinu emotsioonidega. Ehk siis need samad pausid, millest me siin oleme nüüd kogu aeg rääkinud, et need samad pausid tegelikult võiksid olla ka liikuvad. Ongi, kas sa lähed teed väikse tempoka kõnni, kas sa teed kodus natukene kätekõverdusi, kükke ja planke või siis hästi oluline muidugi, mida mina korona ajal hakkasin harrastama, ongi see, et minu tööpäev lõppes sellega, et panin arvuti kinni, tegin töölaua korda ja siis põhimõtteliselt tegin 45 minutit trenni. No, tollel ajal spordiklubid olid kinni, siis ma tegin videovahendusel. Nüüd õnneks on tegelikult igasugused spordiasutused jällegi lahti, et saab ka päriselt trenni minna, aga tegelikult see aitab väga hästi välja lülitada, annab sulle, tasakaalustab sind väga hästi ja tegelikult ongi mängib emotsioonidega sinu no, heas mõttes siis. Meie Kristjan Port soovitab, et treening on tõhusam pigem hommikupoole. Mm-hmm. Aga paratamatu on see, et meil aega hommikul enne tööd mm-hmm. on oluliselt vähem kui see, et meil see treeni tegemise aeg paratamatult on jah pigem õhtupoole, mm-hmm. kuigi me teame, et tegelikult peaksime tegema hommikuti. Siis kuidas võiks, et kas on mõnda head sellist tava või nippi, et kuidas seda isoleerituse tunnet vältida, et kui kõigil ei ole pere, et mõne inimene ongi nüüd üksi seal kodus ja see üksindus võib väga intensiivselt peale tulla. Mm-hmm. No jah, selles mõttes, et üks väga lihtne asi on ikkagi kasutadagi telefoni, helistadagi sõpradele, et kui sa muidu võibolla oled harjunud sõpradega kokku saama, siis sa peaksid pigem helistama neile, helista oma vanematele, sugulastele, kellega pole ammu rääkinud, et
Mina omalt poolt tundsin küll, et korona andis mulle võimaluse suhelda rohkem nende inimestega, kellega mul võib-olla ei olnud aega kokku saada, kuna ma alati eelistan kokku saamist. Et tegelikult oli väga hea inimestega telefoni teel suhelda. Eks need telefonikõned venisid tänu sellel ka pikemaks, aga see annab kindlasti sellist natuke sotsiaalsuse tunnet nii-öelda. Ja ka miks mitte teha ka sõpradega sellised ongi video koosviibimisi, ma arvan, et korona ajal me nägime kõik, et kuidas tehtigi sünnipäevapidusid ja kõike läbi siis Zoomi nii-öelda koosolekute. Et see on kindlasti üks variant. Teine asi, ise ennast võib-olla ka natuke stimuleerida, et võtta omale mingisuguseid eesmärke näiteks, et ma ei tea, hakkan uut keelt õppima, tahan saada mingis teemas paremaks. Eks siis kui me olime tegelikult sellel ajal isoleeritud, siis meil oli tegelikult rohkem aega ja nüüd küsimus ongi, mida me selle ajaga teeme. Et võib-olla sellised väiksed eesmärkide seadmised, et see annab ka natuke sellist stimulatsiooni juurde ja ei tunne ennast võib-olla selles mõttes nagu ka nii üksikuna. Ma muidugi tahaks loota, et me seekord nagu selle täieliku isolatsioonine ei jõua. Et eks see oleneb nüüd meist endist muidugi kõik. Ja, et siin meil Katrin Männi kommentaar kommenteerib, et tema soovitab minna õue jooksma. Õues värskes õhus olemine on igal juhul ja liigutamine kaks ühes, et see on hästi hea kindlasti. Ma olen tegelikult siin väga jällegi tõesti hea kommentaar. Ma olen tegelikult siin on koha peal ka Kristjaniga väga nõus. Sest et tegelikult, mis mina veel korona ajal tegin, oli, et hommikuti ma tegin jalutuskäigu, ehk siis üks tempoka jalutuskäigu ja see tõmbas tegelikult väga hästi hommikuks käima, et selles mõttes see hommikune sport ma olen 100% nõus. See on see disipliini küsimus, et kas me võtame kätte ja teeme selle ära või ei tee, aga kindlasti sa tunned ennast väga hästi, kui sa selle oled hommikul ära teinud. Ma siis proovisin ka mõelda nendele külgedele, et mis on need plussid. Et kui me oleme sinna kodukontorisse nagu nüüd, loodetavasti küll mitte suletud, aga meil on see soovituslik, et mis on need plussid, siis panin mõned asjad kirjad, täiendad omalt poolt. Ehk siis me saame oma seda tööruumi, kui meil on see privaatsus võimalus, me saame sinna panna omad lõhnad ja helid, mis meil meeldivad. Tööjuures sa selle peale nagu väga hästi ei tule, et sa siin paned endale näiteks lavendli või mis iganes, et sa saad sellist aroomiteraapiat teha. Siis teatavasti meie suured sõbrad lemmikloomad on meil alati käepärast, et kui aasta tagasi oli meie üks siin töökeskkonna valinik üks suurimaid teemas oli see, et kuidas me saaksime loomad töö juurde, siis see lahenes nüüd ära sõbrast, et meie oleme kodus ja meie lemmikloomad on ka kodus, et me saame neid iga hetk kõrva tagant sügada. Siis me säästame aega, mis oleks transportile kulunud, me saame selle võrra ongi lugeda raamatut, jalutada, teha trenni. Ja paratamatult meil jääb ka rohkem aega lähedastele, et kui me tahame seda või mitte ja see kindlasti ei ole iga hetke mugav ega meeldiv, kui meil on perekond ümber, aga pikas perspektiivis meil tegelikult ju see tasub ära, sest me saame oma lähedastega rohkem aega võtta. Mõni mõte äkki ei veel kuhugi õhku. Ma ei oska siin tõesti üldse midagi täiendada, minust need olid väga hästi sõnastatud ja tõesti võib-olla siin ka tuleb kuulajatel mõni hea pluss veel, aga võib-olla mis ma siia juurde nagu ütlekski, et mina ise enesest loodan väga seda, et see korona aeg tegelikult näitabki meie organisatsioonidele, et kodus on võimalik töötada, et inimesed ise õpivad kodus paremini töötama ja tegelikult see võimaldabki meil paremini siduda seda eraelu ja tööelu ja tehagi tööd, kujundada oma töökoht selliselt, kuidas meile meeldib. Et sa tõid väga õigesti välja, sest et inimesed on erinevad, osad tahavad omale tausta müra siis, kui nad keskenduvad, osad tahavad täielikku vaikust. Ja kui sa oledki eriti praegu, kus on avatud kontorid väga popid, et siis sa pead arvestama kõikide inimestega ja sa ei saa võib-olla töötada selles keskkonnas, mis sind kõige rohkem motiveerib, inspireerib ja nii edasi. Ehk siis tõesti kodus on sul see võimalus. Ja ma olen ka selle poolt, et need nii-öelda kolleegidega kohtumised ei tohiks täielikult ära kaduda, sest eks see on meeskonna tunde saavutamiseks on see vajalik. Aga et me suurem osa ajast ikkagi saame oma asju kodus lahendada ja selle kätte võidetud aja just nendele nii-öelda toredatele hetkedele suunata, et ma arvan, see on, ma loodan, et me liigume sinna poole. Et just see, ütleme siis selline enesedissipliin ja selline, ütleme, tööhigeen on siis selline hea mõte, et kuna meil nüüd ongi, et ka väga palju õpetamist on liikunud nüüd koju, et siis see ongi
üsna keeruline olukord, et kui sa oled harjunud ikkagi loenguid pidama suure auditooriumi ees, sa oled harjunud oma tudentitega rääkima, et see on selline väga paljude jaoks, kes on eriti väga kogenud õppejõud, on selline olukord keeruline. Et mis mina olen märganud, et peljatakse õudselt, et Zoomis pannakse alati mikrofonid kinni. Mm-hmm. Aga tegelikult, et äkki seda peaks tegema. Et sa, kui sul on palju loeng, palju tudengid, võib-olla see mitu sada hästi, siis minu kogemus näiteks on see, et ma ikkagi räägin oma tudengitega, ma ikkagi küsin nende käest, et nad annaksid mulle häälega tagasid, et nad oleksid seal. Ja siis hästi hea tava, millest me alati räägime, on see, et kaamerad võiksid olla sees. Ja. Et me näeksime ikka seda teist inimest, aga jah, et ei tohiks nagu peljata seda, et me selle Zoomi või meetingis iganes loengu ajal me ikkagi räägiksime. Just. Küsiksime vastu ja kuuleksime neid. Ma võin siia kohe lisada, väga, väga toetan neid mõtteid, sest et ma ka ise hakkasingi märkama seda, mis juhtuski meil korona ajal, et olid Zoomi koosolekud ja tegelikult ongi Zoomi koosolek imiteerib tavapärast koosolekud ja hästi oluline on ju koosolekul ongi suhelda, arutada, üksteise emotsioone näha ja tegelikult see on väga häiriv minu arust, kui on kaamerad kinni, mikrofonid kinni ja siis sul on selline tunne, nagu sa räägid ise endaga kogu aeg, et mulle uudselt meeldis käis vahepeal selline naliring, et Zoomi koosolek on nagu vaimude välja kutsumine, et Mark, kas sa oled siin ja Jüri, kas sa kuuled mind näita ennast? Ja, see häält, kui sa see häält, just, ja, et tegelikult see on küll tõesti asi, mida ma panen südamele. Kui keegi kardab, mida ma olenki tähele pannud, inimesed ei pane kaamerat tööle, sest nad kardavad, nad näevad koledad välja seal. Tehke proovi, alati ju zoomid ja kõik ju näitavad, milline sa kaameras välja näed. Hästi oluline, kui sa tõesti kardad, kui sa välja näed, lükka kaamera veits kaugemal endast, näed kohe parem välja. See on kindlasti üks soovitus. Ja tõesti mikrofonide puhul on lihtsalt ainuke asja see jälgi, et sul ei oleks tausta müra. Et muidu võiks siis see mikrofon lahti olla. Aga ma arvan, et isegi see vahepeal see mutimine, see on iseenesest okei. Oluline ongi lihtsalt see, et igakord, kui sa räägid, on ju, siis paned uuesti kaamera tööle, aga tõesti koosolekud on ju vestlused ja selles mõttes see vestlus peab jätkuma selles samas Zoomi keskkonnas. Just ja loengud samamoodi, et väga vähe ikkagi on neid loengud, et kus lihtsalt õppejõud ainult räägib, teised kuulavad ja kõik on läbi. Ja, ikkagi see suhtlus, see on nii oluline osa ja meie üliõpilaskond avaldas kevadel sellise väga-väga toreda info, et mis julgustas õppejõude, küsige abi, et kui sa ei ole selles miitis, siis sa ei ole selles Zoomis nii osav, aga sa tahad, siis tegelikult tudengid on väga hea meelega siin samas seal aitamas öelda, et vajuta seda nuppu või et proovi nüüd nii, et tegelikult tudengid on väga toetavad ja nad väga hea meelega nagu aitavad kaasa. Nemad samamoodi nad ju tahavad tegelikult kaasa rääkida, et seda ei tohiks nagu peljata, et nüüd kui me teeme seda kodust või et see nüüd kuidagi teistmoodi on. Aga võib-olla siin ongi selline küsimus, et kui ma nüüd peangi selle poolteist või isegi kolm tundi loengut nüüd selle arvuti vahendusel pidama, et kas siin on veel midagi veel, mida ma peaksin omakorda nüüd meeles pidama, et mitte ma ei klõbista arvuti taga, vaid minu auditoorium on seal. Ja kindlasti, kui me räägime nüüd õppejõu seisukohast, siis hästi oluline, mis ma kohe ütlen, on see, et jällegi, kui teil on erinevad loengud üksteise järel ja teil on ka võib-olla koosolekud Zoomis tulevad järgi, nende vahel tuleb võtta väike paus, sest tegelikult see vaimselt õudselt väsitab, eriti jällegi, kui kaamerad on kinni ja on segadust palju, et see vaimselt hästi väsitab. Teine asja ongi, kui on kolm tundi loeng, siis pigem tulebki teha rohkem pause isegi, sest see loengus, see keskendumine ka üliõpilastel tegelikult see on palju väiksem ja siin ennast ka väsitab see läbi video loengu andmine, et sa kogu aeg ikkagi mõtle, kas siin kuulatakse, kuidas sa oled ja nii edasi. Ja loomulikult kolmas variant jällegi, kui vähegi võimalik teha kas või pool loengud püsti üldse, sest et jällegi sa saad kasutada seda keha keelt ja oled natuke liikuvam ja sa annab ka sulle endale rohkem energiat juurde, pluss keskendud palju paremini. Et see asi ja ma arvan ka tudengitel jällegi palju toredam jälgida seda inimest, kes natukene gestikuleerib, on ju, kui siis seda, kes on hästi, noh, näed ainult siit nägu ja rohkem. Rääksivad pead. Jah, tõesti. Siin on jälle see, et kui sul on tõesti palju loengud, et siis üks asi on võib-olla tõesti tasub investeerida sellest mikrofoni, millega sa saad ringi käia. Ja, sest et kui sul on hommikust õhtuni loengud ja sa pead seda tegema arutida, kas see on väga, väga väsitav, et siis seal natukenegi tõepoolest päästab see, et sul on see rinna mikrofon, millega sa saad ringi käia, et siis
pilt ei olegi väga oluline ja samamoodi ongi, et näiteks minul on küll komme loen, kus vaeg ringi käib. Mul mõte jookseb siis paremini. Ja sama lugu, et kui rinna mikrofoniga sa saad oma toas ringi käia just ja rääkida, et mitu asja korraga, et sa ei ole selles sundasendis liikumine teatavasti ja annab hapnikku ja mõte töötab ka paremini. Jah, täpselt, täiesti nõus. Siis, mis on võib-olla oluline, mida meile äkki mõned töötajad ei tea, aga tegelikult meil Tallinna Ülikoolis on siuke tore asi nagu kaugtööjuhend täiesti olemas, mis on meil siseveebist leitav ja seal on ka näiteks selline asja, et meil on väga paljud tarkvarad, nagu ikka suurtes institutsioonides, on sellised, mida sa saad kasutada ainult koha peal. Aga selles kaugtööjuhendis on kirjas ka need juhendid, et kuidas neid veebitunneleid ja kõike endale koju arvutisse seadistada, et sa pääseksid kodust ligi ka nendele, mis muidu on piiratud. Et selline oluline teadmine. Võib-olla siia juurde lisan selle osa, et võib-olla teil on see olemas, tean väga paljudes organisatsioonides, seda tollel hetkel ei olnud, et kuna kõik läksidki sellistele tehnoloogiate peale üle, siis tekis hästi palju küsimusi ja hästi mõistlik on teha selline KKK rubriik, et mida inimene kõigepealt võiks ise läbi proovida enne, kui ta pöördub IT osakonna poole, sest koronaga paraku juhtus nii, et IT osakonnad olid lihtsalt täiesti üle nagu koormatud on ja eks siis, et mis on need lihtsad asjad, et noh, kui Zoom ei lähe tööle, et kontrolli seda, enne kui sa siis sellistad sellele IT inimesele, et võibolla täpselt nende igasuguste tehnika küsimustega samamoodi. Ja, et meil on hästi palju sellised, ongi erinevaid tugesid, et kui kus kuhu, et meil on videosi, mida saab vaadata, ongi samamoodi neid igasugust hommikukohvisid ja kuidas ennast nii-öelda mugavalt tunda, et abi on olemas, aga meil on ka väga abivalmid tehnikud ja IT-tugi, kes igate pidi meid aitavad. Super, seda on tore kuulda. Ja võib-olla siis selliseks lõpetuseks ongi, et ma kogusin kokku sellise praegu üsna popi, aga võib-olla kõik ei ole kuulnud, sellise õnnehormoonide tekitamise juhendi. Ehk siis, kuidas selliseid nii-öelda niinimetatud õnnehormoone enda kehas siis juurde tekitada. Et näiteks endorfiini, mis meid kaitsevad nii stressi kui valu eest, neid saab siis meie vereringes rohkem siis, kui me naerame, ka see, kui me teeme naeruharjutusi, vaatame midagi lõbusat komöödiafilme, viskame nalja, ükskõik loeme internetist, aga ka võimlemine ja tume šokolad. Siis serotoniini, mis reguleerib siis meie isu, mälu, meeleolu. Serotoniini saab siis jooksmisega, mis meil on siin juba mitu korda läbi käinud, looduses kõndimisega. Et selline hingamine, kõik selline päikese paiste, mille loodetavasti vaikka vahekajalt näeme, aga ka ujumine ja rattaseid. Ehk siis serotoniin, selline füüsiline liigutamine aitab meil serotoniini vabastada. Siis oksütetsiiniga, mis ka nimetatakse õnnehormooniks, mis kaitseb meid näiteks hirmu ja äreluse eest, et hoiab meid. Mängimine oma lemmikloomade ja lastega vabastab seda. Käest kinni hoidmine, massaaž, kallistamine ja hästi oluline komplimentide tegemine. Mitte saamine või tegemine. Just nimelt teistele komplimentide tegemine tekitab meis, vabastab meis õnnehormoone, et paneb meid ennast paremini tunda. Ja viimane, mis on siis dopamiin, mis on seotud meie motivatsiooni, tähelepanu ja töömäluga, mis on meil siin see, mis läbi käbi kipub kärsama, on see, et kui me hoolitseme enda vaimse tervisest, kui me ütlemegi, minu aeg lõppes nüüd siin, me seisame enda eest, kui me saame hakkama need sama, mis sa ütlesid, et me teeme hommikul kolm asja ja siis kui ma ütlen nii, see on tehtud, selliste väikeste võitude tähistamine, vabastab meis dopamiini ja ka söömine, millega siis ei tasu üle piiri minna. Aga meie aeg on enam vähem otsakorral, kas on veel midagi, mida sa tahaksid südamele panna? Südamele ma panen eelkõige võib-olla seda, et veel kord toonitan üle, et lõpuks ei ole vahe, et kuidas sa töötad, mis asendis sa töötad, aga tee pause ja liiguta ennast ja siis on kõik hästi. Just, et see on ka, mida ma tahtsin veel korra rõhutada, et selline endale kas minuti või paari võtmine, endale võtmine, aknest välja vaatamine, ka rõdu peale minemine, kui õue ei jõua, et siis sellised pisiksed hetked, aga need kaitsivad meid selle suure halva eest. Nii ma korra vaatan, kas meil on küsimus ka tulnud.
Küsimusi ei ole, lihtsalt märkusi, et väga hea, et me pidas selliseid rõõmustatakse, et need, kuidas saab aega kokku hoia selle tööle mineku tõttu. Aga minu poolt aitäh! Aitäh! Ja need, kes ei saanud siis meid otsa vaadata, saavad meid järgi kuulata. Nii et kõike head ja hoidke ennast! Ja tagan!